В истории есть примеры выдающейся ратной доблести, когда горстка воинов сражалась с многократно превосходящими силами противника. Один из самых известных и величественных эпизодов античной истории — легенда о подвиге спартанцев царя Леонида под Фермопилами, где 300 воинов встали против огромной армии. Они сражались без надежды на успех и на спасение. В сражение их вёл только воинский долг. Живут такие легенды и на ингушской земле. Одна из них повествует о битве у села Долаково. Таких взрослых, ну, древних уже нету, понимаешь? Которые помнили вот эти события. 95 лет прошло. Да. А чтобы это помнить, хотя бы он должен быть 105-летний. Ага. Примерно. Представляешь? Сейчас нет, но память людская, вот эта, которая передаётся от старших к младшим, от отца к сыну, от деда к внуку, вот это вот осталось. Лысенко яхаш гӀазкхий вар, артиллери кхо пушка хиннай царга укхаза. Цун командовать деш хиннав из Лысенко. Обычно, деций, вайцига советски Ӏаьдал йолча хана выбораш йоахана хай, если выборы районного совета яле, Верховного совета яле, гӀаш Буро тӀара укхаза ӀовоагӀар из, наькъа тӀа воагӀаш хилча, деций хьона, соцаяь машенаш хьатӀахьа а цунга аьлча, укхаза дӀабехка болча, сай новкъостий аьнна хет сона, машен тӀа а хайна дӀаваха, гӀаш воагӀаргва из, аьле, гӀаш хьаве, укхаза дулх хӀаьта, деций хьона, кхачтассе дӀаводар из саг. Революционные события всегда смута и неразбериха. Даже сегодня, в информационный век, когда всё совершается под прицелами телекамер, не всегда легко разобраться, что происходит. А 100 лет назад информации было совсем мало. И в село Долаково искажённые и приукрашенные обрывки слухов приходили с большим опозданием. Сначала долетела непонятная весть о том, что царь сам не захотел управлять империей и бросил трон. Это жителей села встревожило. Затем пришли большевики и сказали, что они новая власть, и что их политика заключается в том, чтобы все имели полную свободу. Жители села решили, что большевики люди разумные, и это дало им надежду. Действительно, если так вот рассудить, ингуши, не знаю, с каких побуждений, но первые были, перешли на сторону красных. И красное знамя Ингушетии стояло в Кремле. В феврале 1919 года к Ингушетии подошли части Добровольческой армии Деникина, дивизии генерала Александра Геймана и генерала Андрея Шкуро. Цигара генерал Федоров яхаш, ну, генерал. Чу ма дайта шоаш. Оаха санна дӀахеца, оаха тхо юрта хийцай шоана. Шоаш доа ма дайта, боккъала из деш бахьан дар шо, гӀоле яр шоана, аьннад цо. Фу хиннад, духьал ца латташ, чакхбовлийта дего буташ хиннабац. Дего буташ хиннабац. Боккхийча болаш хиннаб нах. Дукха нах бейнаб. Ситуаци мишта хиннай аьлча, Деникин хьона, уж хьабоагӀаш бола бӀу, вай юрташ гӀолла дӀачакхдалийта тхо, оаха шоана зулам дергдац, еза дергдац, хӀираш а, черсаш а, массадолча къамаш а цхьа топ ца кхоссаш, укхаза хьатӀакхаьчад тхо, шу кӀезига къам да, шу хьона бусалба нах да, шоана дезаш хӀама дац ер, тхогахьара зулам даргдац шоана, тхо дӀадахийта аьлча, аьлар йоах дийшача наха, боккхийча наха, эпсарашка аьннад цар из. Ӏодахе, фуд-малад хьажа. ТӀаккха цига хала хинна хьацӀабаьхкача, цу эпсараша хьона Долакнаькъан вараш хиннаб цига, тӀаккха хьона Ядалгиев ер хиннав, Къоси хиннав цу юкъе. Берригаш эпсараш хиннаб, виъ-пхиъ саг хиннав уж Ӏовахар цига. Хьабаьхкача цар аьлар йоах, из хьайоагӀар регулярни арми я, герзах бикъа ба, вай царна духьал отта низ бац, воаш зулам ца деш, дӀабахийташ бахьа бар вай уж аьлча, цу юкъера хьона цхьаболча наха цӀогӀарш теха хьаверза, эпсараш боландаь, из да ераш хьона вайна тийша болх бе гӀерт, из воаш аьлча, мегаргда хӀаьта шун, шоаш бакъ хеттар де, аьнна, аьлар йоах цар. Вай уж чакхбоалийтаргбац аьнна, цу метте из ваӀад яь хьона тӀом дӀаболабеннаб. Чтобы понять суть событий, нужно подробнее остановиться на их участниках и обстановке того времени. Что представляла собой Добровольческая армия Деникина? Какие её части вошли в Ингушетию? Против какого противника и почему сражались жители Долакова и Кантышева? Из тӀом сона дукхаза аз интересоваться даь хӀамаш да уж, боккхийча наха хетташ. Цхьачар 7 ден, 7 бус хиннаб йоах, 9 ден, 9 бус хиннаб йоах. Дукха нах байна моттиг хиннай ер Долакх-Юрт. ЧӀоагӀа духьал этта моттиг я. Масса болча къаман, гонахьа бахача къаман нах юкъе болаш. Цу 7 ден, 7 бус 100 совгӀа саг аьнна хезад сона именно юртара байна, а иштта кхыбараш-м дукха нах байна моттиг я ер. Аз хоаттар массахана даже фуннагӀа бар Деникинца, мишта бар уж аьле. Профессионально ший Ӏомаяь арми ерзаяьр. Вайна хала дар яр, цар яр мо дисциплина яр, я цар яр мо йоккха топаш яр, яр. Ну, дале деце яр, тӀом чӀоагӀа лаьттар яр. СургӀот, из тӀом латтача цхьабар иштта боккхий нах, тӀом ца болаш нах, ӀотаӀалаш, лоралелаш яхаш, окопаш да, хьехар деш, хӀама дора яр. СургӀота чабиха Махьди яхаш саг моторна хьалгӀатта. Массахана ӀотаӀа йиш яц, наг-нагахьа аравоалаш, дӀатӀаоза, ура латташ, дов де дезаш ха йоагӀа аьле, иштта дов дора яр цо. Формирование Добровольческой армии начал генерал Алексеев 15 ноября 1917 года, через неделю после Октябрьского переворота и ликвидации Временного правительства. Костяк её составляли бойцы ударных батальонов, смертники, давшие клятву умереть в бою за Россию. Это были профессиональные военные, всю жизнь учившиеся войне. Многие из них не выходили из боёв уже 5 лет, с 1914 года. Начиная от своего первого ледяного похода, Добровольческая армия непрерывно наступала и побеждала при соотношении с войсками большевиков 1 к 20. С таким соперником вышли на бой 300 ингушских воинов. Тхьовра замалга дукха ха я из дӀаяхар. Из Деникина эскар бӀе хьалтӀабена Долакх-Юрта йисте, из чакх ца балийта, гӀалгӀай ТӀой-Юртара, Долакх-Юртара, деррига гӀалгӀай духьал этта, лата-лата, човнаш яь болаш. Из са даь-веший къонгаш Ӏусман, ИбрахӀим, это Ӏусман, кхыбараш, юртара, Долакх-Юртара лата-лата, човнаш яь, болх хинна гӀулакх да. Цунах кхы дӀахьар сона деррига дагадоагӀац, дагадоагӀа-доагӀачо дӀаала. Дера хӀанз укх Зауддина ма дийцарий цхьацца, цу тӀемах хьакъехьа къамаьл. ХӀанз из тӀом хьабувца очевидец виса вац вайна, хӀана аьлча 1921-ча шера хала тӀом ма бий из. ТӀаккха тха да цу хана 12-13 шу даьнна хиннав. Цо оалаш хезав со се, топ бе мел йоаллигел массача мехкара саг цига гӀазот дийхка тӀавена вар цу тӀема тӀа. Из хьатӀабена бӀу чӀоагӀа бӀу бар, тӀемах кийчбенна, тӀема говзал йолаш, шоай дӀа а денна хьабоагӀаш бӀу бар из. Укх гӀалгӀай мохк духьал этта, тӀехбоалийтаргбац вай ераш, вай Ӏаьдала духьал хинна нах ба ераш, аьнна, дӀатӀехьадовлийта тхо, шуга хӀама аргдацар оаха цар яхаш, духьал этта, юртархой мо са даь-вежарий цу тӀема юкъе хиннаб. Укх вагӀача Мухарбика да цига хиннав, дӀа Мусай даь-да цига хиннав, укх вагӀача Руслана даь-да цига хиннав, тӀаккха цхьаькха са даь-воша цу юкъе хиннав, из шиъ-кхоъ топ кхийтта, чов хинна цу тӀема тӀа, са цхьан даь-вошас хьакӀалхарбаьха а ба цхьацца бараш. ТӀаккха Хьажал-молла цига гӀазот дийхкера нах тӀабувла яхаш, чов янзар дӀаваха могаш воацаш вола саг мара укхазара дӀаваха бокъо яц, Далла хьалхашка моастагӀах кхеравалар, тӀехьашка валар Далла хьалхашка кхераме да вайна яхаш, духьал этта, шоашта могаш бесса тӀом хьа а баь, из Деникин цига цхьа хана-замангахьа соцаваьв. Это было сражение, в котором добровольцы воевали против добровольцев, смертники против смертников. Сегодня, когда не каждый сразу вспомнит политические мотивы, которыми руководствовались воины с обеих сторон и какие между ними были разногласия, остаётся только обнажённая суть события. Сражавшиеся за идею люди в непримиримом, жестоком бою шли до конца, чтобы о них помнили, что они остались верны своему слову. Укх тха юкъера нах, дий хьона, мег мел волаш вола къонах, цу заман чухь мел хинна къонах, цу дийнахьа цига боабаьб уж. Из йоккха сагото хиннай из, йоккха сагото сенца хиннай из, ӀотӀаухаш, хӀанз акхар йолча торонца, царна даа а, мала а, хӀаьта тӀема ийша мел долаш дола хӀама а, Ӏадда хьадезаш болх хиннаб из. Юха цига цу юрта белгала болаш, Цига ӀодӀабаха лата болаш бола нах, дий хьона, цига цхьа 18-20 саг, дий хьона, цига боабаьб уж тӀом кхоачашбенначул тӀехьагӀа. ХӀара дӀатӀабаха ИбрахӀим-Хьажа яхаш саг хиннав укх юрта. Оздош ва из, Балхаев фамили яздеш. Цу ИбрахӀим-Хьажага хаьттар йоахар наха, фу дергда вай, иштта тӀом кхоачашбеннабий вай, дӀатоха патрон кхоачашъеннай вай. Я уж Ӏобахар лата аьнна, белмараш, бейдда-бейдда чубаьхкар уж аьнна, ца оалаш цига довргда вай аьнна. Из болх баь, цу ИбрахӀим-Хьажаца Ӏе а Ӏийна, цига из ИбрахӀим-Хьажа а, хьал Къубазнаькъан ШаӀип-Хьажа а, хӀаьта а, Атбий, Сатбий яхаш гархой ба, уж а, укх тха тайпан а, Ӏадис а, Керма а, Ӏасолта а, Къарше а, ИсмаӀали Ахьмад а, Белда а, кхийна дезал болаш боккхий къонахий хиннаб уж. Уж латаб уж, шалташ бе а яьхка, хьагӀайта а тӀабаха, царех латаб уж. Бакъда хало хет, деций, цхьаццаболча историкаша, вай мехкарча шараш беций, вай лоалахой мехка бале а, исторически, деций, моттигаш тайп-тайпара, шоашта тахан дезача тайпара хувца хувцаш, шоашта хетача тайпара, деций, цунна оценка яларца новкъа дале, деций, сихалаш бакъахьа хет хӀара. ХӀаьта тахан хувцаш долаш дола хувцамаш ший-ший, деций, моттиг хьа а лаьца Ӏооттаргда, е таханара вай бувцаш бола Долакх-Юрта хинна тӀом. Соотношение сил в битве при Долаково показывает и те настроения, которыми руководствовались ингуши в годы Гражданской войны. Против деникинцев выступило около 300 человек. Но остальные десятки тысяч ингушей, люди не менее решительные и зачастую даже более опытные в военном отношении, объявили нейтралитет. Они не могли идти против своих же родственников и не хотели идти против Добровольческой армии. Нашествие Деникина на ингушские земли, не то что ингушские, на северокавказские республики, которые они, не щадя ничего, сжигали сёла, убивали стариков, детей, любое, что, ну, они, вот, в первую очередь они хотели завладеть Кавказом, что и у них не получилось. Они начали войну со стороны Северной Осетии, Беслана, с граничащим населённым пунктом Долаково, Республики Ингушетии, Чечено-Ингушетии. И там же они получили встречный отпор, который восстали все как один ингуши, жители Долакова, Кантышева, не то что Кантышева и Долакова, и все близлежащих населённых пунктов. Ингушское общество разделилось. Бой у села Долаково показал не только безрассудную храбрость нескольких сотен воинов, вступивших в схватку с гораздо более сильным противником. Не менее ярко этот бой обрисовал и тех, кто не участвовал в этом сражении, занимая или умеренную позицию, или даже разделяя взгляды деникинцев. ТӀаккха тха даь-да хиннав Мартаза яхаш. Цул зӀамагӀа воша кхыча тӀем хиннав, белогвардейски арми хиннав цу хана, царски арми оалац цунах. Царски арме тӀом баь ва из. Из кхычахьа хиннав тӀем тӀа, е Мартаз укх тӀем тӀа хиннав цу хана. Цига чов яь хиннав из. ТӀаккха цар дувцар цу хана цига чу коммунисташ бар йоахар, красный коммунисташ. ХӀанз уж вӀалла хьамаш ба вай укх юкъе хьона. Цар белый армера хьаухаш, цар делегаци хиннай, укхаза ахарна вай хьона, укхаза тӀом беш латтача хьона, укх юрта баьхача наха хьайра, уж коммунисташ хиннаб. Цу хана Ӏаьдал доаккхаш баь тӀом бий из. Цхьацца хьона цар хьалха доаккхаш, поддержка еш. Дар яхаш дувцар тха воккхача саго. Весь корпус генерала Ляхова, вошедший в Ингушетию, насчитывал всего 10 тысяч человек. Среди них были пластуны, то есть, говоря современным языком, спецназ генералов Якова Слащёва и Александра Геймана, кавалерийские части генералов Андрея Шкуро и Султан-Клыч-Гирея. Но 10 тысяч человек не очень большое войско. Если бы все ингуши видели в деникинцах врагов, то так же, как сражались 300 человек, сражались бы тысячи. Корпусу Ляхова пришлось бы туго. Но этого не случилось. Они же не свалились с луны прямо на Ингушетию и селение Долаково. Они же прошли полностью всю Россию, и Ростов, и Кабарду, и Осетию. И они также и дальше могли бы пройти, не получив никакого сопротивления. Получив, не ожидая, что ингуши могут так противостоять против регулярной армии, которой никогда в жизни не было у советской власти, тем более у ингушей. Но и они получили такой удар, что они даже не знали, что с этим делать. Почему? Потому что ингуши вели такую войну, что регулярные войска не понимали, как могут воевать так, и чтобы они никак не могли пройти через них, понимаете? Поэтому всё это действительно откликнулось на всю армию, деникинскую армию, что каких-то 300 всадников ингушей, которые не имеют ни орудий, ни пулемётов, имеют только винтовки да кинжалы, сопротивляются и стоят насмерть уже 7-8 дней. В сражении участвовал не весь корпус Ляхова, а только передовые части. Остальные же воины Добровольческой армии поначалу не знали о причине задержки и были даже рады передышке. А затем они услышали о том, что корпус встал из-за того, что дорогу преградили 300 человек. Такой небольшой отряд не мог встревожить бойцов, прошедших мясорубки Галицийской битвы, Сарыкамышской операции или Брусиловского прорыва, в каждой из которых полегло более миллиона человек. Но вся армия на протяжении недели с восхищением слушала новости с переднего края. Ингуши всё ещё держатся, переговоры ничего не дают и никак с ними нельзя сладить. Это взбодрило армию, которой в кои-то веки попался порядочный противник. Большевики большей частью воевать не умели совсем. Укх юртара Чолдар, Газинаькъан Чолдар латав, укх юртара Даккалнаькъан Хьакаьш латав, укх юрта хьа а вена, Мурзабеков Борис яхаш из латав, дукха яздаьд ераш, Паржнаькъан Умалт яхаш латав. Дукха латаб, дукха лийтаб, дукха байнаб нах. Кхал ма Кхози яхаш хеза хургда ма шоана, Кхози, Алмас Кхози, хьалъяр из, Кхози йоккха йолча хана яр из. Йоккха хана йоӀ йолаш даьккха сурташ да сога цун, ер йоӀ йолаш даьккха да цун Кхози сурт. Цул тӀехьагӀа дукха Ӏаьдало отметить даьд цун, грамоташ еннай цун, Кхозина. Ераш дукха латаб, ераш кӀезига латаб ала йиш йолаш дац, чӀоагӀа духьал даьттаб Деникина. Цецбаьнна хиннаб уж, мишта латт уж, ма чӀоагӀа денал долаш нах ба-кх уж, ма чӀоагӀа барт болаш нах ба уж яхаш. Цу хана хиннача тӀема сангараш яха окопаш латташ я хӀанз а. На третий день ветераны Добровольческой армии стали заключать пари. Продержатся ли туземцы ещё один день? Два дня? Три дня? На исходе девятого дня битвы выигрыши были у офицеров-ингушей, которые не сомневались в своих родичах и делали ставки на то, что они продержатся неделю. Воккха саг ва со, царна вагӀаш, ше вагӀаш хилча, со цига лелаш дувцар. Шийна из хьакхийттача хана, ший йолаг хьадаьккха, из кхийттача метте, аз дӀа ца деллача, са хьал ца доахалаш, йолаг а делла, сайна сай воша тӀакхаччалца, дӀатӀавижача, балам, цхьан йист балам дӀатӀавижача, иллар со, аьле, оалар оте. Цо хьалхашка ваьв, хӀава хьавалла, тӀакхаьча, чувера со, аьле. Лелам чӀоагӀа лелабаьб из цига, дувцаш дукха дар, дача балой воккха хиннав. ХӀанз со йоккха хиларах, сона дага ца доагӀа, дукха даьдар уж. Ер юрт, дий хьона, чӀоагӀа юрт хиннай ер, сий долаш юрт хиннай ер. Дика нах баьхка моттиг я ер. ТӀаккха вай тахан ТӀой-Юртара, Долакх-Юртара нах мара ца хьебой, дий хьона, вай мехка мел йолча юртара, дий хьона, денал долаш, яхь йолаш, дика бола къонахий ба укхаза хиннараш, тӀом баьраш, байнараш, човнаш яьраш. ТӀаккха царех массанех Дала гешт долда, байначарех. Жамал-молла яхаш молла хиннав тха. Цу моллас сесаг дийца хьа къамаьлаш мара, сона Ӏаяха дукха хӀама дагадоагӀац, хӀаьта. Цу моллас сесаг дийца къамаьл дика дагадоагӀа сона. Ший даь-веший къонгаш цу тӀема тӀа, дий хьона, тӀом беш бар. Царна, дий хьона, яа хӀама кхихьай аз, хий кхихьад аз, патронаш кхихьай аз. Цо цӀераш йоахаш бувцар ший даь-веший къонгаш, Манкинаькъан хиннаб уж. Ер ший, дий хьона, Ӏалах йоӀ яр, Манкинаькъан Ӏалах йоӀ. Оцу хьаде дале ала безам ба са, Къоази, Алмас Кхоази хиннай Далинаькъан. Из деций, цун вежарий байнаб укхаза, даь-веший къонгаш, тайпа нах барал совгӀа, из ше деций, хьона, медсестра, сестра, ший перевязкаш еш, цӀагӀара деций, бинташ, дӀахо долаш да, ший долаш да деций, хьона, кийчло еш, окопашка массанахьа новкъостал деш, човнаш ехкаш, уж кӀалхарбоахаш, аравоаккхаш, чувоаккхаш, дукха, деций хьона, кхалсага дилла доацаш дола хӀамаш, цу хана йоӀсага из масал, деций, гӀо-новкъостал деш денал хьекха, е из. 18 саг хиннав иштта. Вай Ӏазиз Керма хиннав, Ӏасолти, Къарши хиннав цу чу. Уж боацаш, 18 саг хиннав юрта чу хиннар. Уж 18 саг цу чу вийнав. Темиркъий Хьасан гина ма иккхар. Хьасана укх кӀийнен багӀача ахар Ӏо тӀа етташ, малагӀа ва ца ховш. Кара ца вале, Ӏоча хьаетташ, цӀийкъира хьавела йоагӀар Хьасан. Ший йисте хьакхаьчар йоах, дӀахӀоттийша, яр укхаза Ӏахайша нах ба, мискаш боабийтар кхоша. Цхьа ваьккха вар йоах Хьасан. Вож кхийтта цунна из, еттайнай цунна из. Хьасан хьачувера, аьлар. Цига боабаьб. ТӀехьашкахула хьатӀабаьхка букъ дар. Шиннахьа дода яц, дукха ала деза окоп. ТӀехьашка хьатӀабахка шера ба, хьajашка хьаба, еш хьajашка тӀа ма баьб, тӀехьашка хьатӀабаьхкаш боабаьб цар. Е хера, шоай герз хӀама, потам кхоачаш, шалтар бехача арадаьнна. Цига шалтарца кач баха летар уж царца. В 80-м году вот я сайна хинна укх духар тӀемца нийсденна хӀама, цхьа хӀама дувцаш да аз, Ростове деша тхо дахаш, академия МВД деша вахар цу хана. Тхо дахаш, дом культуры офицеров. Цига дахаш тхо, ну, мы смотрим, цу чу портреташ доахкар хьалдаьхка, участники гражданской войны. А цу юкъе валаре ИсмаӀал, Тимурзиев ИсмаӀал, Дорбеков Айдар, укх юртара боккха цига хьалдаьхка. ТӀаккха тхо хьежаш доахкаш, цхьа гӀазкхий хьатӀавера сона. Хьатӏавена, знакомые лица, я говорю, да, это односельчане, земляки мои, боккха нах, кӀайг дӀатӀехьа. А ты откуда, аьлар? Я говорю, с Долакова. А ты хочешь, аьлар, диалог провести с другой стороной? Кто там был участником? Я говорю, а кто это другой стороной? Мой дед. Когда деникинцы наступали, вот как раз таки он и в Долакове воевал. Мне интересно было бы, я очень интересно послушать. Ну, я начал, я шоаш бахац Ростове, гаьна йоацаш юрт яр из, станица. Цу станице, да. Цу казак ва. Цу къамаьл деш, цу воккхача сага, цу казак, дагавац цун цӀи, цу казака. Цо хьаювцаш дохар те, лобан тӀоме цо бийцар из хьа. Тхо цига дӀатӀакхаьчача хана цу юрта хьона Зилге, Зилге хьайра цунна. Цу Зилге тхо латташ, аьлар, тхона офицераш, эпсараш выступать деш тхона хьалхашка. Дохар бахаш бола нах е, цига къонахий уж бийцар, аьлар, эпсараш. Шо кхерадеш хӀама дац шоана. Уж шоай хьона къоалде Ӏама нах ба, цкъа шозза вай топ цига хьалтохе хьона, уж бейнна дӀагӀоргба цу юртара. Дукха юрт, дукха нах бац, йоккха юрт яц из, вожан, дӀатӀавугар, юрт дохар. И, ну, для вдохновения, яхе, во хӀама къамаьл дийцар тхона. А тхо юрта хьона, из парламентераш, уж хьабар, хьаухар, дӀаухар, из къамаьлаш хилар тха цу воккхача сагаца. ТӀаккха эггара хьалхарча дийнахьа наступлени йолча хана, первой атаке дахача хана, цо хьадувцача хана, до того он с уважением к этим вот людям, которые обороняли юрт, царна шоашта духьал лаьтта нах, с уважением ювцар цо. Даже сосед чу гӀадваха, ди дегчара цо хьадувцаш хоза чӀоагӀа бувцаш, цу хана духьал лаьтта нах. Первой атаке яьнначул тӀехьагӀа тхо юхадаьлча хайра тхона, аьлар цо. Цига латтараш, кӀезига бале, дукха бале, цига латтараш къонахий бале. Иштта атта хьалоацалуш боацилга, дийна кара боагӀа боацилга, уж нах. Сона хеза, 60-м году дар. Осмиев Хьамзат венар вайцига. Из тӀем тӀа гӀулакхаш дувца аьнна. Оаха долхар тхо вӀашагӀкхийтта схотта хиннай шун цига долхашна. ХӀаьта оаха урсана аьнна, дукха бене хьо, цо хьо, хьатӀавоагӀар ах паччахьалкхе саг ва, низ болаш саг ва. Вай духьал дахча вай низ хургбац аьнна аьлча, цига юха хӀама хургдац, вай бадаз бале, беце духьал эттар, укхаза чакхвалийтаргбац вай аьнна хьо. Вай кхалнаха берех хайсте а кулг тухаргда цар аьнна, цудухьа духьал эттар, уж духьал дахар тхо йоахар цар. ЗӀамагӀа ба кегий нах, бераш, истий цига йолаш, патарон хӀама шоашта ӀотӀаяхьаш, тӀом кхоачашбаллалца духьал лаьттаб уж. Цига хиннав Арапиев Ӏусмана наӀар хиннав, Темаркъий Мартазкъа хиннав тха юртара. Гайтов ИбрахӀим хиннав, тха да хиннав, цар бийцар Осмиев хьона, не, Чумаков хьона, маьждига чу шалтас ший герз кхоачашдоацаш, из лата а латта, цу вай боккхача маьждиге ТӀой-Юрта веннав. Цу Деникина хьа ца бацале. ТӀаккха ер мускул дӀа а йоахаш, тха даьна укхаза топ кхийттар. Из болх бар цунна, вокхар кхы хӀама доацар, ший вай маьждиге. Ший низ мел пӀахар духьал латташ, низ, патрон низ оаш армена духьал латта, кхы низ боацаш, цар даь къамаьл. Отступлени бахьа хир, из Деникин хьалчакхваьннав вай мехкахой. Но какими бы ни были личные симпатии добровольцев, ситуация начинала становиться просто неприличной. Лучшую в мире армию остановили простые ополченцы. Генералы приказали действовать по правилам воинской науки, то есть рассматривать дома как огневые укрепления. Правила предписывали в таких случаях предупредить жителей села, дать им время уйти и затем стереть село с лица земли, чтобы продемонстрировать подавляющее преимущество армии. Добровольцы развернули пушки и за несколько залпов превратили Долаково и Кантышево в руины. Та же участь ожидала и село Базоркино, но в последний момент его решили не разрушать, а наложить на него контрибуцию за выселенные казачьи станицы. ТӀом дӀаболабелча, 200 саг хилла школа красных командиров яхаш, Буро тӀара Ӏобоалабаь хьона, бераш хьалкхийна кегий нах бар йоах. ДӀатоха герза чӀоагӀа хьона низ кӀалхара йоах вайцига хьона. ТӀом дӀаболабенна, из даьчул тӀехьагӀа хьатӀайоагӀар хьона ший регулярни арми, вайна хӀама хой, ший обученный нах ма хиннабий уж масса. Шоай Ӏо а бувшаш, хьалгӀотташ, шоай герз тохаш, тоха дезача тайпара хьатӀабаьхкаб акхар, дӀатоха а кхы Ӏаяха хӀама хиннаяц. Иштта моттиг хилар, иштта дукха нах боабир аьлар. Цо хьаяьнначох вай юртара 161 саг хьона вийна вар аьлар цо. Човнаш хинна хьона дукха нах бар аьлар, уж хьона сона дагабахац. ТӀаккха тха даь-вежараш дувцар, укх Мусар даь-да, цу тӀемах чов а яь, юха отступлени, юха тӀехбаьннача цу дийнахьа хиннадац из. КӀира ма латабий из цийча. ТӀом юха тӀехьашкахьа баьнна Ӏо Деникинца наступать деш волча хана, е цхьа кӀалхара човнаш яь, хьалхара шиъ хьалкӀалхарваьнна, ну, е кхоалагӀа вар, мича ваьнна, дийша ваьнна молла вар, тха даь-воша, ИбрахӀим яхаш, укх Русланара даь-да вар из. Цо хаьттача, иштта хьанехк акхар, цӀи ца яьккхача хургдац, Ӏусман мичахьа ва аьлча. Иштта окопа чу висар из, топ кхийтта вар из, хьавоаларгволаш вацар аьнна аьлча. Цу ший веший говра тӀа а хайна, Ӏайкхе Ӏочукхахка Ӏочуводаш. Халла хьаура а этта, из тха даь-воша. Окопа чу иштта дӀатӀавижа латтар ше, цхьаккха гӀо хургвой, гӀо дий хьо яхаш. Из Ӏайккха Ӏоводаш ший воша бӀаргавайча, делахь кераста юкъе чувода кхер, цхьан кара водачул аьнна. Топ техар аз, оалар тха даь-воша, иштта йоштар аз волча оагӀорахьа топ дӀа. Аз теха топ дӀа хаза-хаза, иштта иккха хьа а хьажа, сов шийх бӀарг кхийтта. ТӀакхача боаккхаш бӀе бар, оалар, Деникина бӀе. Цигачара из говр юха тӀаерзаяь, ше хахка воагӀаш, иштта говр кхы тӀера Ӏо ца воалаш, Ӏочукхайда, ший воша окопа чура хьалъийца, уралаца волаш. Шийна хьахьаьрча кхы а, иштта кӀалхарваьнна хьавера со, аьле, дувцар тха даь-вежараш. Иштта латаб уж, виъ воша хиннав уж тӀем тӀа вахараш тха да а волаш. Царех кхаьннена човнаш хиннай, из молла волаш вола тха даь-воша цаӀ чов ца еш виса хиннав, иштта болх бар тхога цар бувцаш хиннар. Тхона дагадоагӀар из дукха цох. Самый тяжёлый вопрос для ингушей в то время заключался в их взаимоотношениях с казаками. Царское правительство расселяло эти два народа так называемой чересполосицей. Вслед за ингушским селом шло казацкое, затем опять ингушское и так далее. Это были исконные земли ингушей, но окончательное закрепление на плоскости стало возможным только при поддержке имперских сил, в том числе казаков. Естественно, что и казаки считали себя коренным населением этой местности. В станицах селились так называемые иногородние, пришлые люди, прав у которых было меньше, чем у казаков. Ингуши, казаки и иногородние были тремя разными, время от времени конфликтовавшими группами. Этим и воспользовались большевики, умелыми провокациями раздувая между ними рознь. Казаки были за белых, поэтому многие ингуши автоматически склонялись к поддержке красных. ТӀаккха цул совгӀа деций, укх Кавказе гӀалгӀай мехка лийннаб цӀи хеза болаш бола цу хана революционераш. Орджоникидзе Кирилл, Гегечкори, иштта дӀахо кхы дукха нах хиннаб уж. Укхаза Долакхартара из тӀом массехк дийнахьа деций, нах духьал этта, дӀахо из тӀом ТӀой-Юрта, дӀахо баьлча Наьсаре, СурхотӀа Ӏочукхаьчачул тӀехьагӀа, цхьацца тоагӀа денад деций, хӀанз аз цӀи яхача цу революционераша орц даккхарца. Ала безам ба са, Георгий Орджоникидзе хьийга къа а, ГӀалгӀай мехка гӀалгӀашта цо даь новкъостал а. Царех деций, цхьа дакъа ала йиш йолаш да деций хьона, укхазара нах болх баь, лоам Ӏобахьийтачул тӀехьагӀа, шоаш кхалнах боаккхийна и так далее, СурхотӀа, Галашка, цу моттигашка, цу СурхотӀа хьона вӀашагӀтеха, дуккха нах деций хьона, командираш харжа аьнна болх баьб цига. ТӀаккха командираш харжав цига, 11 командир, отрядаш, зӀамига цхьацца 100 саг волаш йола отрядаш вӀашагӀъехкай. Уж отрядаш вӀашагӀъехкачул тӀехьагӀа цу 11-12 деций хьона сотнена доал де командир деций ингушского отряда харжав цига, кхачтасса, продолжить из ваьр деций, Орджоникидзе ва Къармсолт. Из Дальнян хиннав. ТоӀал деций, цунца деций, укхаза новкъосталаш, гӀо новкъостал деш, дукха хӀамаш, нах хьаухташ, дӀахо деций. ТӀом дӀахо мел балаш лоамашка, нохчашка хьа, Шолжа-ГӀалий, цу юрташка дӀахо бӀаргашта хана, Къармсолт из хьийга къа, из мах баь варгвоацар, иштта дукха къахьегаш, профессиональный тӀемахо хиннав из. Следует учесть и ещё одно важное обстоятельство, которое сегодня не так ясно, как в то время. Царя вынудили отречься его собственные приближённые, высокопоставленные заговорщики. И понять, зачем это было сделано и как так можно себя вести, ингуши упорно не могли. Деникин не был виноват в том, что случилось, но неприязнь переносилась на всех царских генералов, не защищавших своего государя. Из Деникин цу паччахьа дув биа, цу паччахьа тӀехьа латтаргва-кх со аьнна, цунна ше биа дув кӀаьрбаь, укхаза кхаччалца хьа а вена, е нах боабе вена саг ва из. Тахан кхаж бейца вувц из, эрсаш. Но вувце, ца вувце, вай бакъле деза, вӀашка бакъле деза вай. ХьатӀавена дий хьона, укх вай цӀагӀа дагӀаше, вайга дий хьона, дите, ма дите яхаш дола хӀама дий, цу къонахаша дий хьона, тхона тӀехьа а ваьнна, хьо дӀагӀоргвац, кхыбараш боабе аьнна, иштта духьал этта нах ба уж. Къонахий дий хьона къамаьл да цар дӀадаьр. Укхаза дукха адам даргда укхаза. Из тахан ала йиш йолаш дац цар, цхьан Долакхартара тӀом бар ер, ТӀой-Юртара тӀом бар ер, СурхотӀара тӀом бар ер ала йиш йолаш бац ер. Ер вошас воша вувц, дас даьна духьал воӀ воалаш, хӀаьта а шуча духьал воалаш, уж нах боабеш, хьабоагӀаш бола нах ба уж. Понять всю сложность обстоятельств, действовавших в Ингушетии того времени, поможет такая статистика. Ингушетия была включена в Горскую республику, при этом в ней действовали два национальных совета — Гойтинский и Веденский. Один поддерживал казаков, другой помогал большевикам. Деникинцы воевали под лозунгом «За единую и неделимую Россию». И в составе добровольческой армии воевали два ингушских полка, составлявших ингушскую конную бригаду, и три чеченских полка, входивших в чеченскую конную дивизию. Пять вайнахских полков. Каждый сделал свой выбор, и те, кто поверил большевикам, оказались обманутыми. Естественно, и в 34-м году сильно пострадали от той власти, которую мы защищали, не жалея своей крови и жизни. И в 44-м году тоже мы знаем историю, как с нами поступила та власть, которая действительно защищали наши предки. 300 человек, пообещавших большевикам сражаться на их стороне, были обмануты, но сами они не нарушили своего слова. ТӀа тайпа дагӀа уйт, тӀа вурийтте фамили язъеш ба уж. ШолгӀа-кхоалгӀа дий хьона, Гаркхой бах укхаза, Белокиев язъеш ба, Гаракой язъеш ба, Шибилов язъеш ба, ЦӀечой бах укх юрта, Эльмурзиев язъеш, Мусиев язъеш, Йовлой бах укх юрта, Акиев язъеш, Сурхой язъеш, уж нах бий. Массавар дий хьона, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ саг ца вувш, цхьа тайпа дац укх юрта. Из мо Ӏа дӀалаьца, цу ТӀой-Юртара дӀа Урусхана хьадувцаш дола, Хож-Ахьмада дувцаш дола хӀамаш, уж Ӏа дӀалаьрхӀача, хӀаьта, еррига, беррига гӀалгӀай мохк ура этта дий хьона, духьал эттаб укхаза яхаш дий, уж вай боккхагӀчар денна дош дий, из дош кхоачашдара духьа, ше вар дий хьона хьаура этта, е тӀом хьабаьб. Е тӀом белгалбоахаш, цу Деникина ше а, белый эмиграци дий хьона, цхьа съезд хиннача, цига цо белгалбоахаш, тӀом хиннаб ер. ТӀом дий хьона, из цо 20 шу, 30 шу даьлча хьабелгалбахал хилча, чӀоагӀа память ма йий цун хила езар. Не имея никакого политического образования, не имея никаких идей, эти люди фанатически умирали на поле брани ради слова, данного их старейшинами, йоах цу Деникина. Если они не уступали своей дисциплине регулярным войскам. Дувца эша Ӏа мел лайнар, массаза йохаяьй-хьача, къиза Ӏазап Ӏа ма лайнад, ва са еза ГӀалгӀайче. Шерача хана денз са даьхе, хьона духьал бийнаб низ, оахамаш хьа дег тӀа яьхе, хийла бекаш хиннаб из. Бакъда, цӀаккха гора отташ, хьай Ӏа дожадаьдац сий, кура лоамаш теш а увтташ, низа духьал ахтавий. Цудухьа, са ГӀалгӀайче, тахан лакха айбаьб хьа корта, хьоца да тха вахара маӀан, хьа духьа йоах тха дегаш гарт. Тамашийна из хьа Ӏалам, са дег чу из кӀоарга душ, ираз да-кх хьа лаьтта валар, вахар хьона пайда луш. Массаза даьхе ираз мелаш, цӀаккха дег тӀа ца гуш морх, хьо я хийла безам телаш, даим елаш йоацаш дорх. История бесстрашных героев, погибших у Долаково, заставляет нас вспомнить и о другом примере верности ингушей своему слову из того же времени. После низложения царя ингушский полк Дикой дивизии послал сообщение в Петербург, что, невзирая ни на какие обстоятельства, остаётся верен присяге государю-императору. Многие из этого полка сражались затем в Добровольческой армии Деникина, воевавшей уже не за спасение сорвавшейся в пропасть империи, а для того, чтобы показать будущим поколениям пример гражданского долга. Почти 100 лет потребовалось для того, чтобы заново отстроить сильную Россию, о которой они мечтали. Почти 100 лет понадобилось, чтобы дать Ингушетии покой, о котором мечтали сражавшиеся у Долаково. И чем больше проходит времени, тем меньшее значение имеет, на какой стороне они сражались. Навсегда остаётся в памяти потомков главное, что они были смелыми, стойкими и верными своему слову людьми. Сайре маьрша, сона хилар лов.